Oh Maing Samat Koht, at soupeidi kalahngan. Nanmwarki kan, kaunen kaun akan, oh soun wiepen nanleng oh sampah, iangahki kiht aramas. Se poaridisang mwohmwi kuloak wet pwe sen wia at tungoal sakaradahn kaping oh pek sawas. A mwowe se men patohwan tiengki at tungoal sakar misik nin duwen at wia aramas. Re ketin kupwurehla at tungoal soutar akan oh ketikihdo sapwellimomwi Ngehno en ketin kaweid at tungoal kaudok en kaping mwurin sewese rahnwet, en pil ketin kamaraini sapwellimomwi Lien Alem me pahn pouse sapwellimomwi mahsen en kak tungoalenki meleilei, tungoalenki sapwellimomwi marain koahiek, oh patohwan pouse de kapwil sapwellimomwi mahsen. Re pil ketin kupwure emenemen kiht, re tengada at tungoal mohngiong pwe sen kak kasamwo oh kasokid sapwellimomwi mahsen en kaweid oh mahsen en koapworopwor. Komw ketin ieiang kiht, mehlel sapwellimomwi Lien Alem kan nan arail wia lapalap, oh pil kiht sapwellimomwi keidien wahnpoaron sounpadahk nan at tungoal wia lapalap, pwe dahme pahn pweida a en kak kaperenda oh kapwaiada kupwuromwi, a kaidehn pein at tungoal. A iei met Maing Koht, poaridi oh sakarkihda, weliandi sapwellimomwi pokon isowo ni lengileng kapai en at Kaun oh at Soundoar Sounkomour Sises Krais. Amen. Ma ketin kupwure, I pahn patohwan weliandi mehlel tohn mwomwohdiso en Ketidau Delou oh kasamwo koaros me ketido rahnwet. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal sakaradahn koasoandi, tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht, wauneki Samatail en Pohnpei, mwomwohdiso kan en Pohnpei, wauneki President en MMCM, Samatail Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, Samatail weliepen nan Legislature me iang kitail rahnwet, oh koarusie mehlel lih akan me ketikihdi patohwandi amwail tohn ansou oh pwarodo rahnwet pwehn kapwaiada amwail tungoal koasoandi, Lien Alem me kumwail kin wiewia nan pahr koaros nan MMCM. Se patohwan kaping kupwuramwail sansal rahnwet, ni amwail pwehn iang kapwaiada amwail tungoal pwukoahn Lien Alem. Mwomwohdiso wet ritpene sang ngete rahn teiko, pwehki at rongehr me kumwail pahn ketido, at tungoal lamalam unsek, unsek, se patohwan langahda, iangahki kehl wet pwehn kasamwo kumwail rahnwet ong nan mwomwohdiso en Kepindau Delou me sapwellimatail, kaidehn at tungoal, sapwellimatail mwomwohdiso. I pahn patohwan pakairki wasa kan anahne saledek, ma I ketin kupwure, ehu patopato pahn kehn ko, ehu patopato ni kehn unsek. Kahrehda kumwail anahne, ma kumwail ketin anahne, anahne kumwail men sehreniong oh doadoahngki, pwe ih me mie ansou wet. Mwein akan pali, pahn kak mwahsang pahn mie ansou wet. Kalahngan en Lien Alem ko, dahme mie kisin kapwoat kei me mie ka pil kaunopada, oh pihl kan me kitail sawaskipene oh pilawa me irail ko kaunopada, pwehn iang patehng dahme kaunopada, mwomwohdiso kaunopada rahnwet, oh kasamwohki samwail ketidohn rahnwet. Ih met ni oaralap, dehr kahrehda tungoal sakarada, pwehki mie ekei me mie arail tungoal pwukoa mwurin sewese rahnwet, aren kak pil mwadangalahng koasoandi kan me mie nan mwomwohdiso kan nan mwurin sewese rahnwet. Kalahngan. Kalahngan en sakaradahn koasoan. Kitail pahn ketieng nan ansou sarawi. Kitail pahn ehuong nan Piter keieu, irelaud 1, iretikitik 3 lel 6. Piter keieu, irelaud 1, iretikitik 3 lel 6. Kitail ehuong, mahsanih sang Kapai pwoat uhdahn amwail. Kumwail kan me alehier sarawi mwahu pahn kamanahki pwehki amwail pwoson. Nin duwen amwail, amwail sainsedada ni imwilahn ansou. Eri kumwail perenda, mehnda ma ansou wet kumwail kin wiahki nseht wet ekis ansou sang ni soangen apwal akan. Kalahngan, kitail pahn ketieng nan ansou sawas. Kauno alem kadihda oh kitail. Kalahngan en kaunda. Kaping kalahngan ong Samatail Koht, pwehki sapwellime limpoak, sapwellime mahk ong emenemen kitail rahnwet, oh kitail en kak ketipene de patopene nan mwomwohdiso en Koatingdau Deloum nan pahr kapw wet. Ahi tungoal wahu kupwuren sounkaweid, wahnpoaron kan, koatpoaron kan, oh wahu palien government. Kumwail ketin kupwurehiong, pwehki I sohpeiong, pwehki pwukoa me I tungoalenki, I en kak pilipil ehu katamanki emenemen kitail, kaidehn lien alem kan, ahpw emenemen kitail sangete wahnpoaron lel seri kan. Sapwellimatail wasahn kaweid e inenen sansal mwahu ong kitail pwehki sapwellimen Kauno limpoak me ketikihdo sapwellime Iehros. Sises Krais, pwe ih me kak kamour kitail sang nan dipatail kan me Kauno Koht mwahngih. Keila aio nan mwehin Moses, nan mwaren Moses, Abraham, irail, Adam oh Ihp, irail ketin dipail pwehki irail iang uhdiahl de patohwan de mahsanih Kauno. Pwehki dihp ah ipwidi sampah wet, pwehki dihp ah ipwidi sampah wet, kahrehda kitail sohla kak warohng, kitail en kak patohwan de mahsanih Kauno. Pwehki uwen Kauno ah limpoak ong kitail, kitail en ketikihdo Sises Krais, pwehki kitail en kak tungoalenki de sapwellimanki mour, e ketin ipwidi, kairada lokolok, pwehki komwi oh ngehi, koarusie tohn sampah, me pilipilo mihmi rehn emenemen, irail kupwurki en iang alehda Krais, pwe lokolok, matala, seridi, iasada, pwehki kitail en kak tungoalenki mour. Pilipil wet doke emenemen kitail nan pahr kapw wet, kitail en sapwellimanki pwoson oh kapingkihong Kauno ansou koaros, pwehki ma sohte kalahngan pwe limpoak me ketikihdo Iehros wet, ahpw kitail sohte kak iang tungoalenki mour. A ih met me I men iang wia ahi tungoal rahn mwahu en parakapw wet ong riei pienalem kan koaros, oh peki kitail en kak ehupene nan pahr wet, pwehki kitail en kak tungoalenki limpoak, ehupene, oh popohl en kak ieiang emenemen kitail. Kalahngan. Kalahngan en sawas. Kitail pahn patehng nan ansou pwihn kou, mwomwohdiso Lepinda. Mwomwohdiso Oli. Oli. Kitail pahn ketin nan ansou kasalehiong Ribeiro. Koul nempe 784. Samat me ketiket nanleng.